Nunatsinni volleyballimi unammersuarnerit nangillugit maani Sisimiut Timersortarfiani aallakaatitsinerput aallarteqqissavarput. Uani unammisuni malinnaaffissaagut tassaapput I-69 Ilulissat aamma AVI Maniitsoq. Tassanilu I-69 arnartai siulliullugit Hans Frederik taagussavai. Aap, I-69-ip arsartorissavai. Ukua nummer 2, Tupaarnaq Lundblad, nummer 9, Anna Siegstad, nummer 4, Najannguaq J. Broberg, nummer 8, Bibiane V. Johnsen, nummer 5, Milla Rosing Larsen, nummer 6, Belinda Lange, nummer 7, Rosa Ostermann, nummer 1, Pamela May Ignatio, nummer 10, Sara K. Wiemann, nummer 12, Kimmernaq S. Eriksen, nummer 11, Aimannguaq N. Larsen, nummer 3, Hanne Siegstad, holdiareeralugu Nivi Olsen. Taavalu AVI-p arnartai Stiftet taagussavai takanna. Nummer 1, Aila Kuulager, nummer 2, Karina Kreutzmann, nummer 11, Pipaluk Møller, nummer 3, Katrine, 13. 13, Katrine Lyberth, nummer 7, Margit Thiel, nummer 12, Ebina Kreutzmann, nummer 5, Inaluk Setsen, nummer 3, Paninnguaq Platou, taavalu holdlederiooq Nuno Kreutzmann, sungiusaasuullutik Alipara Kreutzmann aamma Albrecht T. Skifte. Unamminermi dommeriussapput Anja Davidsen aamma Nukannguaq Berglund. Aallarteriaqqaarneq AVI. Karina Kreutzmann. Kreutzmann aallartitseqqaassaaq. Nukannguaq. Naamik, Eugenia. Sakkortungaatsiamik patikka akoraluaraa kisianni aamma anigami. Aamma. Pointiinnaqqaarput Maniitsormiut. Ingerlaannarlu annaallugu. Anna Siegstad. I-69-imik aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu. 2-1. I-69-imut. Anna Siegstad aallartitsilerpoq. Aamma torrallallugu akeqqaneq paatsoortillugit. Aallartitani iluatsippaa, taamaalilluni I-69 pingasoraarput. AVI ataseqaqqasut. Akeqqami unammiffianut arsaq nakkartiinnarlugu iluatsippaat AVI. Eugenia Kreutzmann aallartitsissaaq. Akersuulluataavipput. Inaluk Setsen torrallallugu. Arsaq iseraluarpoq. Uitaava. Iluatsikkaat. Pamela May Ignatio aallartitsilerpoq. Pamela saaluarpaa. Tuanut. Nalaaginnariaraluarpaa aamma Inaluk. Pian illuatungaanoorlugu. Angumaanngitsuugassaanik. Aamma tunivaat Paninnguaq. Taamaalilluni I-69 25 siuarpoq. Pamela May Inetu aallartitsilerpoq. Akersuulluataavipput. Ilinnut arsaq anisiinnarlugu. Arsartuup avataanut. Anisippaa. Maannalu nummer 11. Pipaluk Møller. Suuppallallu akunnattoortillugit. Aallartitsivoq sakkortungaatsiapajummik. Aamma. Aamma Pipianip aqullugu inoqanngitsumut inissikkaa. Karinap angumeriaraluarlugu nitsinut atortippaa. Nummer 6. Belinda Lange. Aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu. Paatsiunngillutik AVR-miut periarfinngitsoormikku. Belinda kingullermik. Nuummiunut ilaanikuugami massakkut Ilulissarmiunut. Anna Inaluk. Patillualaavissorpaa Jaasut Satsen. Taamaalillugu AVE arsaq tigooqqippaa. I-69-imi nummer 3 isertinneqarpoq. Hanne Siegstad. Ignacio. Arsaq avataani isiginnaarlugu. Pointit tikissaasaq alaasiinnanngorpoq. Aila. Aallartitsilerpoq Aila Kuulager. Uanut Nagannguup. Tuuna anilaaruarpoq. Usa Ostermann. Akersuullualaavissorput. Inertittoorpaa Pipianip. Aamma illit Rosap angumerinngitsoorpaa. Aamma Rosa titarneq qaangeqqusaanngitsoq qaangeramiuk nitsillu attorlugu. Aila. Kuulager. Finiap sakkortulaapajumik massaraluarpaa kisianni arsaq anigami. I-69 saavissaaq Najannguaq Broberg. Tigunerluppaat. 9-7. Viviane Kortsmas iluatsillugu. Assigiisoq attoqqillallugu arsaq qaanimut nakkarmat. I-69-ermiut pointinnaqqipput. Aamma. Najannguaq Broberg. Taamannaalerpoq. 11-7. Immaqa AaV-p sungiusaasuata time out. Aanaqami ikuippoq. Massakkut suna tamaat iluatsitaarigallaramikku. Suu. 69-ermiut. Aamma aallartilluaramik. Suu. Aamma anivoq. Najannguaq Broberg taamannaalerpoq. 13-7. Aamma. Soorluuna time out ilimanarsiartortoq AaV-mut. Saaverluaqattaavissorpoq Najannguaq. Suu. Aamma anisiinarlugu. Tassa nikuippoq. Tullissaa immaqa time out, aap, time out qinnuigaat. Suu. Qinnutigivaat. 15-7. 69. Aallarteqqippugut. Najannguaq Broberg suli aallartitseqattaarpoq. Ja, Bibiane V. Olsenip arsaq aamma nakkartiinnarlugu. I-69 16-eraarluni siuaqqivoq. AaV Maniitsoq arfineq-marloriaannartoq. Nalup smassikkani. Tigualuarpaa liberoata. Massakkullu Inaluk. Anni Siegstadip. Aallartitsinissaminnut piareersarpoq, sakkortuumik aallartitsisarpoq. Emilia. Karina. Aningaasorigaluarpaa I-69-ermiut. Siulliit unammisai eqqarsaatigalugit AaVR-miut. Massakkut I-69-ermiut takusinnaavagut uani akeraat smassiileraangamik sikringit atorluartaraat. Taamaalillutik aatsaannguaq takuarput Ifiniap qulaakkaluaramikku tamarmik piareersimasut soorlu uani massakkut. Taakku piareersarput. Tunniussinaartuulaarlunilu. Margit Zeeb. Anni Siegstad. Margit Zeeb patitaniittuatsippaa. Inaluk Zetzen aallartitsinissaminnut piareerpoq. Aamma iluatsillugu. 11-16. AaVI malinnaavoq. Inaluk aallartitsivoq. Pianillu iluatsinnagu. AaVI-mut pointi. 12-16. Inaluk Zetzen. Aamma. Anni Siegstadip siunertukkamiuk. 13-16. Saavillaqqivikkami. Uatsinninnamiuk I-69 Bibiane Johnsen aallartitsivoq. Aqqammik tunivaa aammalu iluatsillugu Efiniap. Smasherlualaavissorpaa. Taakkualu aallartitsissaaq nummer 7, Margit Zeeb. 14-17. Siulluataavipput. Inatsiu. Tamanna Inatsiup arsaq avataani anisippaa. Pointinik ingerlassutaasut marluinnanngorput, pointerpaalussuanngoraluarmik. Kinaarlu. Annap uasuata nitsinnut qanoq naangajaavittarpat. Joo. Taamaalilluni smasherlugu. Aana. Ai. Taamaassinnaanngitsorpat. Libero atanivoq. Belinda iserpoq. Iseqqilluni liberoat Bibiane anilluni. Inatsiup. Inissiinnarlugu inoqanngitsumut. Taamaalilluni iluatsippaa. Rosa Ostermann aallartitseqqissaaq. Aamma Belindap arsaq nakkartiinnarlugu. Rosa Ostermann. Arsaq. Marluinnanngoraluaramik pointit arfinilinngoqqipput. Atunniap smassingatsiarpaa akuursisut. Iluatsikkaluaraa kisianni qilaa apormat. AVE Karina aallartitsivoq. Tamatumuuna iluatsippaa Eufemiap. Asseriassamaaralu qulaatilaaginnarlugit inoqanngitsumut nakkartippaa. 17-21. Suli Karina Kreutzmann aallartitsissaaq. Belindap. Ajornartorsiortippai. Ikeqqani. Aila Kuulaajarip arsaq inuulaarlugu angumerigaluarpaa. Massakkut I-69 aallartitsilerpoq. Anni Siegstad aamma iluatsinnagu. Uffartaraq. 18. Uffarnartassaarmi taama. Suu. Ungarsorluni tigunniariarlugu saavimi. Ingerlaannaq annaallugu. Inaluk Zetsen. Kiisami iluatsinngitsoorpaa smassikkani. Pamela May Ignacio aallartitsilerpoq. Toqqattaraa Karinap. Misilittagaqarnermini tassuuna immaqa. Suu. Piareersimatinngitsoorpaa inoqanngitsumoornera. Iliuusinaarluni qisuariarpoq. Pipaluk aallartitsivoq. Tassa ilaatigut imminut akornusertarput taamaalillutik agguaasuat illuatungaanukaaleeraangamikku agguaasuat eqqoriartaramikku. Suu. Taamaalillunga agguaasuata siullermeerlugu attortariaqarlugu aappassaani attugassaraluani. I-69 timeouterpoq. Pointit pingasut pingasuinnanngorput arfinilinngoraluarmik. Suli 20-23, suli qanoq pisoqarsinnaavoq. Timeout naammassivoq. Arsartut avalapput. Taavalu. Pipaluk Møller. Aallartitsissaaq. Anivoq. Point ataasinnguaq sætip naammassinissaanut. Belindap isumannaariassavaa. Arit aamma sakkortunaarlugu. Sakkortunaarlugu. Aila. Ulaaja. Kingulliit tallimat saavertariaqassavai. Uaniarun. Aamma iluatsillugu. Margit Zeeb. Katillualaavissorpaa. 22-24. Tassa. Aila. Tunniutiinnarpasinngillat suli. Point ataasiinnaagaluarpoq. Pinaveersaarnissaq. Oh, takkukinaaramiuk kisianni annaappat. Vivianip. Oh, aappatitaa toqqattallugu. Toqqarlukkat. Aviormiut animmat taamaalillutik I-69-ermiut sætti siulleq ajugaavaat. 25-raarlutik akerai 22-raartut. Immikkoortut aappaat aallarteqqeriarpat uteqqissaagut. Mikrofoni qamilaarpagut. Sæt aappaa aallartillugu piareerput. Uani arsartut aallakaatitagut tassaapput I-69 Ilulissat aamma AVI Maniitsoq. Anna Siegstad, I-69, aallartitsilluni piareersarpoq. Evgenia Kreutzmann sakkortuumik pasikkaluarpaa. Belindap arsaq anisiinnarlugu. AVI siulleq pointi pissarsiarivaat. Karina Kreutzmann, AVI. Aallartitsivoq. Aamma iluatsinnagu. Massakkullu Belinda. I-69 aallartitsivoq. Ja. Benno Broberg, iluatsittoq. Arsaq nakkartippaa. Belinda Lange aallartitsissaaq. Ailap nakkartiinnarlugu. Illuatungaanut taamaalillugu AVI arsaq tigoqqippaat, Eugeniap aallartissavaa. Aap, Inaluk torrallallugu. Massakkut. Anna Siegstad eqquinnarlugu. Evgenia Kreutzmann. Taamaalilluni AVI sisamaraarpoq. I-69 marloraartoq. Uusap patilluaqattaalaavissorpaa. Aamma. Tassa aamma Rosa ukiorpassuit volleyballittartuugami. Immilu takunnattoortipput I-69-ermiut. Atataavallaassanngikkunik iliuuseqartariaqassapput aarimmi. Timeout I-69-imiit sungiusaasuata qinnutigivaa. Evgenia Kreutzmann aallartitsilerpoq. Timeout kingorna. Karina salloqittaagaluarluni immikkoortoq siullermi taamaaligamiuk iluatsinnikuugamiuk. Misileqqikkaluarpaa arsarlu anisiinnarlugu. Pamela May Ignacio aallartitsilerpoq. Pukkinaartoorlugu. Naluk. Pipaluk. Møller. Møller. Aallartitsissaaq. Kunnattuungalaaralugit. Suu. Uusap annaateriaraluaraa iluatsinnginnamiuk. Sakkortunatsiavimmik Pipaluk Møller aallartitsisaqattaarpoq akunnattoorteqattaarlugit. Taamaalilluni AaVU qulingiluaarpoq. I-69 pingasoqaaginnarpoq. Ja. Naluk. Aamma Inaluk Svensen. Sakkortuumik patittuartaramiuk. Iluatsittaqattaarpaa. 10-3. Uusap patillualaavissoraluaqaaq. Iluatsittaqattaariaqarlugu. Aamma. Ai! 4-10. Najanguaq Broberg. Tada! Aila Broberg aallartitsivoq. Anisoq. Assama, aappaana utaana Anisoq. I-69. Rosa Ostermann. Aallartitsissaaq. Vivian inissikkaa akornartillugu Naviamiut. Navammut anisippaat. Rosa aallartitseqqittussanngorlugu. I-69 arfinileraqqavoq. KTV Aanaamik. AaVU 11. Opstilling kukkusimammat. Dommerip aappaata. Aamma suli anaannginnerani nikiaarsimasoq. Aa. Patinnginnerani. Tassa. Aamma. Aamma. Nitsequlaatilaaginnarlugu taava Margit Zeeb. Iluatsippaa. Taamaalilluni Inaluk Svensen. Aallartitsisussanngorluni. Vivianip. Iluatsinngitsoorpaa. Anna Siegstad pukkitsunnguup tunigaluarpaa. Pukkinaalaarunaramiuk. Suu. Inaluk Svensen aallartitsilerpoq. Sakkortunaartuulaarpaa Ailap. Suu. Marianne Johnsen. Saavertussanngorpoq. Ingerlaannarlu aniartorluni. Libero taamaalilluni iserpoq. Margit Zeeb aallartitsilerpoq. Aamma sakkortunaarlugu. Illuatungaani I-69 Ane Siegstad aallartitsilerpoq. Sakkortunnguamik tassa. Inissittarpaarlugu suli Eufemiap. Torrallattaqattaarpaa. 15-ni Karina Kreutzmann, AVI. Ja. Nitsi eqqortorami illuartorujussuuvoq. Eufemiap asserlualaavissoraluarpaa. Belinda Lange, I-69. Torrallallu aallartippaa. Time out. AVI-p tiguseriarnera iluatsinnginnamiuk. Time out, naammassivoq. Massakkut. Belindap arsaq aallartissavaa. Isiginnaartut ingitilaarlugit. Aamma torrallallugu. Qaanip iluanut. Nakkartippaa. 11-15. Aap, Aila Kuulaajerup sakkukitsunnguamik illuatungaaneramiuk. Taamaalilluni akeqqat akeraasa I-69 paatsoornerisigut arsaq tiguneqanngitsoorpoq. Eufemia Kreutzmann massakkut aallartitsilerpoq. AVI. Sakkukitsunnguamik aamma iluatsillugu. Taamaalilluni AVI 16-eraarpoq. I-69 aqqanilaartoq. Aamma iluatsillugu Eufemia Kreutzmannip aallartitani iluatsippaa taamaalillunilu. AVI 17-eraarpoq. Ataatsimik kingulliulaarunarputit 18-eraarpoq. Okay. Nerrivimmi ikani 18-imi allaqqavoq. Aap, 18-eraarput. 19. 19-12. Eufemia aallartitsissaaq. Peqqinnaarlugu sakkortuumik. Ai. Tullianornera Rosap torrallappaa. 13-20. Pamela May Ignacio ingerlatsilerpoq. Ipianip. Sakkortuumik. Isiginnaariarlugu, sangartissaa aalajangeriarlugu patippaa. Taamaalilluni iluatsillugu. Sekundialunnguit. Sakkortuumikkaluamik, suu. Rosap iluatsitaqattaariartigu. Massakkut iluatsinngitsoorpaa. 21. 14. Takannalu Pipaluk Møller aallartitsilerpoq. Taanna sakkortungaatsiartupiumik aallartitsisarami Pipaluk. Ajornartorsiutigisarpaa akeraasa. Tikasiit uumigilaarpai. Anna Siegstad. Taamaasilluni nequngujukkami. Nummer 11. Pipaluk Møller aallartitsilerpoq. Aamma sakkortuumik. Norsingajakkaluaraa. Ai, aamma iluatsillugu Ipiniaq Kreutzmannip. Ilinnasoralugu attornaveersaaraa isertoq. Pointit ataaseq amigaatigineqarpaat. Satsimik ataatsimik ajugaanissaminnut. 68-ertuusigaluarpoq. 15-erpaappaa. Najanguaq Broberg. Sakkortuumik. Assa. Vivianip anginerulaarnini naap iluaqutsiullugu arsaq ajugaaffigivaa. Najanguaq Broberg aallartitsivoq. Tassalu taamaalillutik AWE-25-erput. 25-16. I-69-16-ertoq. Tamarmik satsi ataaseq ajugaavaat. Satsi sisamariarnisarput minnerpaamik. Joo. Pisariaqalerpoq. Iningalaarnitsinni qamikkallaalaassaagut aasiit uterfigeqqissavassi aallartilerpata. Ja. VG 69-ilu aallartereermata. Teknikkikkut iluarsilaariarluta aallarteqqippugut. U69 Anna Siegstad takanna aallartitsivoq. Evgeniap sakkortulaakasimmik smasherpaa. Taamaalilluni 2-1. 1-2. Aila Gulager aallartitsissaaq. Pamiilap. Pamiilap May. Avataani anisiinarlugu. Aila Gulager aallartitseqqammerpoq. Rosa. Immikkoortut siuliani patittaalluartigaluni massakkut patinnerluppaa. 3-2. Aila Gulager, AVI Maniitsoq. Aallartitsivoq. Unammisut naligiilerput. Ullup Belinda aasaavissasoq naamik. Pamela May. Naitsu. Toqqartallugu. Sallaatsunnguamik nitsit qaangilaaginnaarlugu nakkartillugu. Nalup sakkortulaakasimmik. Tutunganuaraluarpaa. Evgenia. Angertoorlugu Annap. Kingusinaarluni siumut aallariartoorpoq aamma. Ilanni nalunaarfigai nammineq pisuulluni. Evgenia Kreutzmann aallartitsivoq. Taakkooqatigiinneq kingunerani. Pipaluk kivinngitsoorpaa. 69. Arfinileraarpaa, tallimaraarpoq. Belinda Lange aallartitsivoq. Uasumik. Pipianimut, Pipiani. Aqqunngitsoorpaa. Patinnerlukkamiuk. Pipaluk Møller. Qanormiaasiit patittaassava. Sakkortuumik patittaaramiuk. Aajuna. Iluatsippaa. Rosa. Ja. Sillimallutik utersaareerlutik. Evgeniap sakkortungaatsiamik smashissappagu nitsit eqqoriarlugit nakkaasaannarmat akunnattoortippa. Pipaluk Møller. Soorlu tummartusaanngitsoq tummarsimagaa. Aap. Aallartitsinermini Najanuaq Broberg aallartitsivoq. Tassa Eugenia asserneqanngitsoorluni. Tunuaninngaanniit smasherpaa. Paninnguaq Platou aallartittuarpoq aamma iluatsinnagu. 7-8. 7-8. Utersaat iluatsinngitsoorpat. 8-8. Bibiane Johnsen. Torrammik. Inaluk satsinnit torrammik aagaluarpaa. Soorluuna ikkusimigut annertoq. Bibiane Johnsen aallartitseqqissaaq. Aana. Nuannik. Au. Takkattunaarlugu Inaluup. Muunngitsoorlugu immaqa ila. Taamaappoq. Kinguaraluarlutik 10-8. Kipaluup arsaq avamut anisiinarlugu. Time out. I-69 11-8-misiuarpoq. Sungiusaasuat saalipaaq time out qinnutigivaa. Tassani. Naatsorsuutigisatsinnut unammisut naligiittorujussuupput. Massakkullu aallarteqqilerput time out. Ingerlatereerlugu. Bibiane V. Johnsen. I-69. Mille May qulaateriarpai aamma illuatungaanut Ailap. Rosa. Aamma. Iluatsinngitsoorpaa kiisami Eugeniap. Taamaalillutik I-69 arsaq suli aallarteqqissavaa Bibianep. Kukitsunnguamik. Rosa. Iluatseqattaariarlugu massakkut. Iluatsinngitsoorpaa. Inaluk Kristiansen aallartitsissaaq. Sillisoqqiinngitsuulaaqattaarpaa imminut kia tigussanerlugu. Rosa Ostermann aallartippaa I-69. Tassa. Arsaq isiginnaartoq aqaguannut. Sakkortuusuarmik Eugenia patikkamiuk. Aamma tigullualaavissorpaat. Naalap illuanooqattaaginnarlugu saassussinissamik periarfissarsisoq aatsaat taanna. Pointinnannissaa aamma nammineq ajornarnerusarami. Suu. Illuanooqattaaginnarlugu iluamik sanarfinnagu. I-69 14-eqaaq. AVI quleqaaqasoq. Anna Siegstad aallartitseqqammerpoq. Aamma aortaani angusiinnarlugu. Suli Anna Siegstad. Akersuilluataavipput. Aana. Ala. Torparmik aagaluarpat Belinda sakkortunaalaartorpa. Arsaq avataanimmat AVI point pissarsiaraat. 11-15. Aila Kuulaga aallartippoq. 69. Taamaalillugu iluatsippaa aamma Pamela May Ignatio aallartitsissaaq. Massakkut Evgenia Kreutzmann AVI Maniitsoq aallartitsilerpoq. Sakkortuumik. Torrallallugu. Suu. Inoqanngitsumut tunigaluarpaa. Oosap tunuaninngaanniit. Paninnguaq Platou nitseqquinnarlugit. 17-12. Belinda aallartitsilerpoq. Belinda Lange, I-69. Taama akersuutassuuneq unamminersoq sivisunaarniarunarpat. Arsaq nakkartinnaveersaarlugu. Nualut Evgeniamut. Rosa. Rosa assut patittarluarpaa una unammineq. Suu. Ei! Ei! Nuanniipput. Nalup. Aamma Rosa. Nalup. Nalup. Kiami ualiagissavaa Pipiani. Ei, aana suli. Aamma arsarnatermut tussimammat. Patittaanerit 56-eriaarunarpaat. Ikinarpatit. Belinda Lange aallartitsivoq aammalu iluatsippaa. Iluatsippaa. Aallartitseqqissaaq Belinda Lange. 19-12. I-69 19-eraarpoq, AVI 12-eraarpoq. Aallartikkikkut AVI siuangaatsiaraluarpoq. Pipaluk Møller inissikkiaraluarpaa kisianni aamma iluatsinnagu. Siornani assersuisui I-69 Bibianip aamma iluatsillattaarpai assaqattaarlugit. Oj, Margit Zeebip aamma iluatsinngitsoorpaa. Illuatungaanut sakkortuumik patikkaluarpaa. Kisianni minutsit eqquinnarlugit. Saaverluaqattaarpoq assut Belinda. Belinda tassa arsarluartarami. Volleyballimik. Kiisami. 22-raartippaami. Suu. 13-22. Pipaluk Møller. Aamma taamatut. Sakkortuumik. Suanut. Margit. Rosa. Rosa. Aammami. Aap. Akornarlutsippaa taamaalillugu. I-69 23-raarpoq. Rosa una immikkoortoq assut arsarluarpaa. Suu. Sætspiller. Kampens spilleriunani, aa. Suu. Aamma. Pipaluk, iluatsinngilaa. Najunnguaq. Najunnguaq Brobergip. Joi, Broberg. Kingulleq. Rosap arsarluarnermini aliagissavaa. Ai, uartutut. Iluatsinngitsoorpaat. Paninnguaq Platou aallartitsivoq. Bibianip. Tigusinnaanerpaat ikaarutariaqarpa massakkut. Suu, iluatsippaat AVR-miut. Rosa. Rosa. Inaluup. Inaluup aamma iluatsippaa. 15-24. Aamma Inaluk. 15-24. Tassalu. Aamma ajoqusertoorput. Immikkoortoq. Pingajuat taamaalillugu ajugaavaat I-69. 25-15. Immikkoortoq sisamat minutsit pingasut qaangiuppata aallartissaagut. Jep. Tassalu sættip sisamaa aallartinnissaanut piareerpugut uani Ilulissarmiut I-69. Marloriartut ajugaapput, AIV ataasiartut ajugaasut. Tassalu sættit sisamaat aallartissallugu piareerpoq Anna Siegstad, I-69. Paninnguaq Platup tigunerlorlugu atermut nakkartinarpaa. Taamaalilluni 1-0-imik I-69 siuarput. Taanna avataani anisiinarlugu. Anna Siegstad aallartitani iluatsinngitsoorpaa. Aila Kuulager. Iluatsippaa taama. AVR-miut. Aila aallartitseqqissaaq. Fini. Sakkortungaatsiamik, akoruminaatsumik. Rosa Ostermann. Taamaalilluni AVI pingasoqarpoq, I-69 ataasaqartoq. Imukannertigilluni annariaraluarpaa Rosap. Aila Kuulager. AVI. Aamma naamik. Annap nitsinut qaninaartuulaarlugit ajornartorsiortittoorpaa Belinda smaskigassaani tunigaluarlugu. Aila Kuulager. Najanguup Brobergip takkartuun patillugu iluatsippaa. Aamma I-69 marloraarpoq. AVI sisamaraartoq. Pamela May Inaitsu aallartitsilerpoq. 3-8. Aa, talloqi. 3-4. I-69 pingasoqarput, AVI sisamaraarput. Pipaluk Møller assersuisut eqqulaaginnarlugit nakkarpoq I-69 arsaaffianut. Fini aallartitsissaaq. Iluatsinngilaali. Belinda Lange. I-69-ini aallartitsissaaq. Rosap. Aa, takkaluarpa. Najanguup pilluanut. Unammisut naligiipput. Armsau takunngitsooramikku aninersoq, aalisarsimanersorluunniit arsaq. Aalajangerpaat Armsau. Iluatsinngitsoorpaa Pipaluup. Agguaasuata pukkinaarlugu. Belinda aallartitsilluni piareerpoq. Aamma iluatsippaa. Anisoorlaaraluaramikku. Uangattaaq anisorigaluarpaa. Kisianni titarneq eqqorsimavaat. Taava Taamaalilluni 6-5. Camilla May. Nuanni ikilluanut. Aamma. Najanguup. Margit. Sangalat. Naluk. Paninnguaq. Anna. Rosa. Rosa. Viviane inissinnarlugu. Takusinnaagami suna inoqanngitsoq. Taamaalillugu akersuunneq sivisunaaq. Ajugaavaat I-69. Belinda Lange, I-69, aallartitsissalluni piareerpoq. Sakkortulaakasimmik. Takunngileratsigu Inaluk. Suu. Qasuarianngitsoorpoq. Ataasinngormalli unammersuaq aallartinni tassa. Ilaanni ullormut marloriartaramik. Arsaq avataani anivoq. Nummer 11. Pipaluk Møller. Aallartitsilluni piareersarpoq. Aamma sakkortunaarussorlu. I-69 arfineq-quleraartillugu. Unuanut Eufemia. Rosa. Sakkortuallaanngitsunnguamik nitsequlaatilaaginnarluit qasuariartinngitsoorpai Pipaluk. Paninnguaq. Aallartitsissaaq. Taanna aamma sakkortunaarlugu. 11-7. Bibiane Johnsen. Piareersarpoq. Aamma qulaatinngitsoorlugu. Sakkortunaarpalummik aallartitsigaluarluni. Massakkullu Inaluk Zetzen, AVI Maniitsoq, aallartitsissalluni piareersarpoq. Aajuna ingerlaannaq utertippaa. Iluatsinnagulu massakkut. Pointit tingaasutaasut marluinnanngorput. Inaluk Zetzen. Finiap. Assa. Sakkortuumik. Akuersisussat iluamik akuersisinngitsoortarpaat. Joo. Sakkortunermik. 10-11. Inaluk. Anisorilaaraluaramikku. Aninasorigaat kisianni dommerip isernerarpaa. 11-11. Inaluk pissarsiarisai pissarsillualaarpoq. Kisianni uani iluatsinngitsoorpaa. Rosa Ostermann aallartitsilerpoq. Aammalu iluatsillugu. Aammalu. Ingerlukka. Rosa. Aamma ingerlavoq suli. Seeriarnermi attoramiuk. Aana, tissavaa. Ilintap. Tuutuman Inalummut. Tunuani Rosap aamma. Ai. Angoriavissoraluarpat iluatsinnaguli. Ilungersoraluarpoq torrammik. Margit Zeeb aallartitsissaaq. Aasariaqassaaq. Pamela May illuanut. Aamma Pipaluk itseqqaani iluatsinngitsooqqavaa suli. Anna Siegstad, I-69, aallartitsilerpoq. Pakisaarlugu qai. Kivinniartuusaariarlugu illeruttarpaa illuani Anna pakivai. 15-12. Anna Siegstad. Ai. Ailap illuatungaani neriaraluaraa nitsit eqquinnarlugit. Massakkut Anna Siegstad aallartitseqqilerpoq. 16-12. Kisianni iluatsinngitsoorlugu. Patiinnarlugu nillialerpoq. Patiinnarluppalungaaramiuk. Tassa AVR-miut una unammineq ajugaaniassagunikku satsi una ajugaaffigisariaqarpaat femte satserlutillu. Unali satsi I-69 ajugaaffigiguniuk tassa unammineq ajugaassavaat. Pamela May. Naatsunnguamik. Patillugu, inissiinnarlugu. Massakkut saavertussanngorluni, aallartitsisussanngorluni. Paninnguaq Platou. Iluatsinngitsoorpaa aamma tunineqarnera sakkortuallaalaatsiarami. Suu. Pamela aallartitseqqilerpoq. Imminut akornusartoorput aamma. Pipaluk qulaatsimminni nermini angumereeriarlugu. Pamela May Inaitsu. Una aatsaannguaq iluatsinnginnamiuk tamatumuuna massakkut ingerlavoq. Ingerlavoq. Aamma. Tunuani Inalummut, tunuaniit. Akornarlukkaa Rosap nitsinut qaninaarlugu. Illuavi AVE. 14-19. Eufemia Kreutzmann. Aallartitsissaaq. Nitsit toqullallugit. Inaluk. Meeqqarlu. Qassissaa. Pipiani tassuuna tassa iluatsitaattaqattaarpaa assut. 20-14. Belinda Lange. Aallartitsillunga. Uani iluatsissinerpaa. Naamik. Tassa soorlu aallaqqaataani oqartunga saneqqunniarlu saneqquaasullu akornusersuitillugit. Suu. Imatut akornusersuigunanngikkaluarpoq kisianni fokusi peertaramikku. Suu. Pipaluk Møller, titarneq tummaqqusaanngitsoq tummaraluarpaa. Au. Rosa. Rosa arsartuavikkami. Aamma massakkut. Soorluuna kampen spilleriunissaa ilimanartoq. Ullumikkut arsaq. Taaneqassappat tupaallannavianngilagut. Suu. Najannguaq Broberg. Najannguup aninasoralugu aamma attornaveersaara. Iserpoq. 16-21. Paninnguaq Platou. AVI. Aallartilluarpoq. Nuann. Nitsisinaani. Margit. Akersuullualaavitsaramik. Ifip nuanning. Inaluk. Qataajaqeeragami nuanniittarpoq. Iluatsinngitsoorpaa Pipianip. 17-21. Paninnguaq. Platou. Pipiani illuanut. Patinnagu inisseriaannarpaa. Aana. Uja. Illuanortariaqassavaa aamma iluatsippaa. Najannguup. Rosa! Patittaalluartigaluni kiisami. Suu. Iluatsinngitsoorpaa. 18-21. Pointit nikingassutaasut. Pingasuinnannguupput. Paninnguaq. Saaverluaqattaalaavissorpoq aamma utertinnerluppaa Pamela May Ignatio. Timeout. Annitsigivaat I-69-ermiut. Tupinnanngilaq ingerlalluarnerat takunngortinneqartariaqarpoq. Tassa nalunaaqutaq tallimat qeqqanut angutit aallakaatittussaagaluarpagut suli ukua unammisut naammassinngimmata. Taakkua kingusinnerusukkut sammiumaarpagut. Aallarteqqalerput timeout naammassivaat. Paninnguaq Platou aallartitsilluni piareersarpoq. Kisianni anisiinnarlugu. Tamaat 22-qarput. Tassa timeoutip ilaanni isumaa taamaakkami. Suu. Akungusiivillugit. Bibiani Johnsen. Ja. I-69 Pamilimmai Inatsiu iluatsippaa. Massakkullu 23-19. Bibiani V. Johnsen. I-69 aallartitsivoq. Aamma iluatsinnagu. 20-23. Inalup satsin aallartitsisarnini iluatsissappagu. Noriaannaavaat. Pointerpaalunnik naleqariaannaapput. Suu. Kisianni tuulluarpaat. Usa. Aappi. Usa. Tuppassuataavikkami ullumikkut. Aamma ililluni set match ball. I-69 pissarsiaraa. Uanili nammineq aamma aallartitsissalluni Rosa Ostermann. I-69. Aammiuuq. Ai, iluatsinngitsoorpaat. Paatsooqatigiinnikkut. Suaartoq unissaqartinniarlugu illikkakaasut. Margit Zeeb aallartitsissaaq inatsisileraaqallutik. Annaaqqissinnaanngilaq arsaq. Nifip. Aamma. Anivoq. 22. 22-24, pissanganarpianik. Pointit marluinnanngorput. Uanilu Margit Zeeb aallartitsissalluni piareerpoq, AVE Maniitsoq. Aamma. Aamma. Anna Siegstad kivitani pukkinaarlugu. Camilla smasheriakkanni nitsinut aportiinnarpaa. Massakkullu. Margit Zeeb. Aana. Kusanavissumik saaverpaa. Ifinia. Kisianni arsaq anisillugu. Dommeri naamik nalorsarpoq suli. Suu. Suli qisuarianngilaq aap. Aap. Anisippaa. Taamaalilluni I-69 25-raarpoq. Attorneraraluarpaa Ifiniakkut. Naamik. 25-23, I-69 sættit sisamaat ajugaaffigivaat. Taamaalillugulu unammineq aamma tamaat ajugaallutik 3-1. Malinnaaffigisassat tulliit. Angutit I-69 aamma Aasiaat Volley. Aallartileriarpata utissaagut minutsialunnguit qaangiuppata. Qeqqa aallartittussaapput.